E ofo alofa ma faatalofa atu i le maimoaga a le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. E manatu foi o lea ua tau manuia feau ma tiute, le avesina foi sa fitaituga i ai le tatou atunuu. Malo le pale, malo foi le tauatai, tiute ma faiva ua faataunuuina i le manuia. A o se faaopoopoga o le tatou polokalame, o le vaili i le atuponapona, o le sao taua o tama ma tina matutua faitofa o le tatou atunuu. Ia, e aumai foi se faautaga loloto, ia, a o se faalumaga foi aua lava ia le vailiina, ia, mo nisi foi o aganuu ma alagaupu, ia, mo le silafia ma le mamalu o le mamalu o le atunuu. Tainane foi sailiga a alo ma fanau aua le gagana o i ai nei i le tatou i aoaoga. Ia, a o le afiafi nei e fiafia e faailoa atu o lea ua ma mafuta ma le Afioga ia Leauta Fonoti Maiava Vesi, ia, mai le afioaga o Salani i Falealili, ia, aumai foi sana faasoa, ia, aua lava le tatou polokalame i lenei afiafi. E faatalofa atu lau Afioga Fonoti i lenei vaega o le afiafi. Ia, e faafeiloai atu foi i lau Susuga Tai, Susuga i le alii Faifeau, ia, mo avaava lelei ua mafai ona laulua fesilafai i lenei afiafi matagofie. Sa leai foi se manatu o le a afea le tupua ma le laoai o Sa Fenunuivao ma so outou manatu i se tagata ua matua i lenei nuu. Ia, ae faafetai o le uiga lea o tatou, tatou te saili faalumaga pea mo a tatou fanau mo le lumanai. Faafetai pe a maua atu i le toeaina se tuuga o lo outou tatala mai o aao ma afio mai le paia maualuga i le aufaigaluega aua polokalame faaauau a le tatou Ekalesia. Ia, faafeiloai atu i le paia maualuga o le tatou Ofisa i lo outou vasega o alii faifeau o lo o feagai ma lenei polokalame, lau Susuga Tai o lo o taiulu. Ia, o le paia maualuga i le tatou Ekalesia i le laulau mamalu, ia, faafetai tele i le avanoa. Faafeiloai atu i lenei taeao po o lenei laulua fesilafai afiafi. Ia, malo galulue i le finagalo o le Atua i lo outou ituvai, i lo outou tauaveina le ato laau ma le laau o le ola e folafola pea aua ia le oge ai o Samoa i lona finagalo. E moni lava ua loaloa le talalelei, ia, ua tele lava ina taupogapoga i loto o tagata upu o Iesu. Ae faafetai i lo outou maelega pea o lo o fai le galuega tatau, ia, ma e le tuua le upu a le Atua e faaolaola pea i totonu o le tatou atunuu. Faafetai mo lo outou galuega fai. Faafeiloai atu foi i le mamalu o le tatou foi atunuu, e le faapea o le a tuuloaina i polokalame faapenei, aua le faafogafoga mai a le mamalu ua uma lava ona taoto Samoa ua tofi, ia e le o se atunuu taliola. O ona paia faasausau e le mafai ona avea i se isi pe tavavaeina i se malamalama o se toeaina. Ia o Samoa lava o le i'a e iviivia e auaugata ou paia ma ou mamalu. Ia taalolo ia i le usoga a Tumua ma Pule, faavae tuloto aua foi le latou matafaioi. Ia ua tofu lava tatou ma mea ua tuu e le Atua e matamagaina ai lo tatou soifua ma le ola tatou te galulue ai mo le auga e tasi, ia o le talai faaalualu o le finagalo o lo tatou Matai. Faafetai mo le afeaia o lenei toeaina. Ia, fesiligia foi i se manatu faatauvaa, ia, afai e maua atu faafetai, ae tatou o faatatau i lau polokalame ua e fuafuaina. Ia, atonu e maua atu se toe sagogi i lenei toeaina. Malo faafetai. Manatu o lea ua faafofoga manino le tatou atunuu foi i le mafutaga i lenei vaega o le afiafi. A ta te le i see i le auga ma le faamoemoe o le tatou polokalame o le vaili le atuponapona, nisi foi o alagaupu ma ni vaega foi e ao ona silafia e le atunuu. E lelei lava ona faafofoga motu le pa ua iloa le sila maimoa a le atunuu. Ia, i ou suafa taua e pei ona e tauaveina i lenei foi soifuaga, e tuuaia ia le suafa Leuta e pei ona e pale mai ai i totonu o le afioaga nei o Salani. Ia, ae se i talatala foi la nai ou suafa ia o le Fonoti ma le Maiava, ia e lelei lava le silafia e le atunuu. Ia, faafetai mo le fesili lau Susuga Tai. O le makai fogatia o le makai o le i tua atu lea o le matou nuu nei i Salesatele. Ia, o lou aiga ma lou tama moi na ou ola ifo ai o le Salesatele. Lea la ou te makai ai i le makai fogatia i le afioaga o Salesatele. O i nei, ia, o lou tama lea na oti lou tama faatoa 3 ou tausaga. Ia, ona fai lea, ia ona i ai lea o lou tama na ou ola ifo ai, o le uta. Le uta lotovale. Ia, o lea sa faavae ai le tele o lou olaga na ou ola mai ai o laitiiti ma lou tina o Pela. Matou nonofo i totonu o Salani. Ia, seia oo foi ina toesea i le 50 tausaga, ua 53 tausaga o i fafo. Ia, se i talamulimuli atu aua o tausaga na e 50 e le i faapea na tuua Samoa e taitolu taifa malaga mai e asi lou aiga ma ou sau e tausi. Ia ua oo lava ina matua e le o tea ese lava le mafaufau e fia foi mai. O le a talosia i le alofa o le Atua a maua se malosi ma se ola. Ia, leaga o le tagata ma lona faasinomaga e pele i lona olaga. Ia na le ala lea o le oo mai, ua outou maua mai ai au i toeaina. Ia, o le matai maiava o le isi matai o lou nuu nei, lou aiga lenei ou te nofo ai. Lea la ou te matai ai foi i le matai maiava o le matai o le aiga lenei o Sa Fiu, o Fiu o le Sao, ia, o aga matai tautua na sa matai ai o laiti, ia, o lea lava ua oo mai ina matutua o lea lava e tauave. Ia, o le matai la le uta lea e te fesili ai nei, o au la, o lena ua outou silafia faalupega o le matou nuu. O le paia o Sa Fenunuivao ma le latou tama, aua Fuimaono o le Gafatasi ma ona alo tutusa, Susuga i le Lesiolagi o le Saoao, Afioga ia Sefuiva o le Matuaalii ma Tupua, Fetalaiga i le Tulafale ia Tufuaiofoia le Matua ma le Aiga Sa Taeleava ma le Foiala. I totonu la o le lio o le Aiga Sa Taeleava, o i ina la ou te matai ai i le suafa Leuta, lea e faaaoga ai o le faiga ma le galuega i totonu o le matou nuu, o le momoliina o le afioga i le paia o Sa Fenunuivao i so o se mea, fale ma fafo, faatasi ma le tausiga o le matou nuu. Ia, o lea e le o nofoia foi le tulafale ia Ofoia, ia, pei o au le tagata matua lea ua i ai, ia, o lea ua fai ma vaaiga foi a le matou nuu e ui lava ina tavaivai ma faatamala, ia, ia o lea ua i ai pei ona e tau fesili mai, ia, i le olaga. Ia, o le olaga sa ola aoaoga, ia o tatou ao o tatou nuu, o faifeau ma ia faasolo atu ai i le tulaga lua ma oo atu i le itumalo o le matou nuu i le Kolisi i Poutasi. Ia, o matou o sui muamua ia na faavaeina le Form 3 i Poutasi matou, ia na matou o lea, na pau lena le mea na gata ai le Kolisi i na aso. O le Kolisi muamua la lea i itumalo na omai ai tamaiti Aleipata ma tamaiti Safata ina ua fai le Form 3 i le Kolisi i Poutasi. O matou la o tamaiti na faavaea le Kolisi lena. Ia, na pau lena o le malosi o mea o aoga sa i ai, ia ae pei lava o la sa ta Iunivesite i na taimi, aua sa maua ai galuega, maua ai galuega i na aso. Ia, ona uma mai lea, ou sau loa lea ua leai se isi e tausia ou matua. Ia, ona ou sau loa lea tautua laua ma ou nofo ai i le matou aiga, ia seia oo ina agalelei mai nisi tagata foi ma avatu au i Niu Sila. Ou te le iloa ou te oo i le la atunuu. Sa ou nofo au ia e alu atu lava le feau i uta i lou maumaga o uta i lou fale i le maumaga. Sa fai ai lou faleoo ma ou... Ia fai mai ou te sau nei o lea e i ai le tagata ese i le matou aiga. Ae ou sau lava lea i inei, ia o le tuafafine o lou tama lea muamua, matua, lea i Salesatele. A sau e avatu se isi o le fanau a lona tuagane, e matou la nei, toafa matou. e sue se isi e ave i Niu Sila e ola ai lana fanau la i o i Niu Sila. Ia na ou alu ai lava lea ou te le iloa se mea ou te alu i ai. Na ou alu atu i inei i Apia i le taimi faigofie, tasi le vaiaso na fai ai pepa ou alu i le vaalele. Ia, ou oo atu i o, ia ou te le iloa se mea ou te alu i ai, ou te le iloa ni tagata. Pei o le a umi tele lau faamatalaga i le, ia, a o mea lava o lea e vaai, ia, ona ou nofo ai loa lea i le tausaga e 69, ia, ma ou ola ai i Niu Sila. O le tausaga e 71 na fai ai le aiga. Ia, na fuafuaina e fai ni tamaiti i tausaga e 10, sao lava, e 6 tamaiti na maua i tausaga e 10, ia, ona faagata lea, ua lava lea. Ia, ae ma taumafai e faaaooga ma faaola nei tagata. Ia, ua manuia le la e ua ola manuia le fanau toaono. O le ma Ekalesia Metotisi, sa ma lolotu ai ma ma ola ai. Ia, ua tele foi le masaniga i ona foi taitai, ia, ma taualumaga o le Ekalesia. Ia, a o lo o fai lava ma o lou oo mai lava la i inei ou alu i lau Ekalesia Metotisi aua o matou e mamao tele atu i tai le Metotisi. Ia ae toe o lou tina ua maliu le toeaina, ae toe o lou tina ia ona aumai loa lea o le, ai lava la ou te alu i lau lotu ae le fiafia le loomatua. Fai mai ia te au, ia vaai o au lea e totoe o le tagata matua, o lau upu i le aiga le lotu. Ae se aua o le falesa lea, o le fanua o le aiga o lou tina, o le foai a lona tama. E i ai le falesa EFKS lea ma ona eleele ia e fai ai le lotu. Ia, ou fai atu lea, ia ua lelei, o le a fai le mea e te loto ai. Ia ona ou faamavae loa lea i lau lotu, ae ou foi mai loa. O le mea lava la sa i ai a ou alu i o, ou te alu ou metotisi i Niu Sila, ae a ou sau i inei, ia ua ou alu i le EFKS, tatou Ekalesia. Foi tausaga sa usufono atu e ma vaavaai foi i taga, leaga ua leva ona ou i Aikupito, e ese lea mea sa ou ola ai foi sa. Ia, a o manumanuga lava o le tatou tapuaiga i le Atua ia, o fea lava. Ia, o le fanau la e i Niu Sila e toaono, ua faigaluega uma ma e leaga e leaga le moe o le tagata ae talatama ua manuia. E leai se mea o ma popole ai maua ma le tina o le aiga i le tausiga o maua e le ma fanau. So o se mea, toalua tamaiti faifeau, ia, toafa tamaiti e faipisinisi. Ia, o le alofa o le Atua. Na ou fai atu la lea i le loomatua, vaai, o le a faateletele lau alu i Samoa, ae o le a faalaitiiti i inei. Ae o le a e nofo e fai le ta matafale i le ta Ekalesia ma fai uma ta mea, o tupe maua a au, tuu ia oe e fai ai le ta lotu, ae o le a ou alu i o, o la e lava e tele lava nai sisipeni i o. O le le lelei lava o le uuna, a o lea ou te vaai e fai lava si manuia o i inei i lo fafo. O lou lea talitonuga, ae aua ou te le iloa pe faapefea ona ou mativa pe a ou sau i inei. E tele le meaalofa a le Atua, o lea ou te talitonu au i ai. Ia, Tai, oi, o le faafesili mai la e tusa ma le soifuaga ma le olaga, ia ua tala mama atu. Tasi le toalua, e le lua ni toalua o le toeaina. Tasi lava le usuga, uso atu i le afafine o Leiataua o le taua i Manono, ia, e i ai la le fanau e toaono, e tolu tama, tolu teine, ua 54 le ulumatua, ia, ona faasolo mai loa lea i lalo. A o la e tofu uma latou ma aiga ma fanau, 17 tamaiti lea na ou sau ai nei, ia o la ua ou fai atu ua lava lea. O loa e faigaluega ma faafiafia outou loto, ua lava na tagata. A maua e na tamaiti nisi tagata, Ia, o la ua lava le fetalaiga foi lea a le Atua, ia Uluola ma Fagafagau, aua le faatamala i le tuuga o le mea e tatau ona maua mai ia oe sina mea e finagalo ai le Atua. Ia, o le talaaga lena o le olaga, o lea la e ola tautua i inei. Lou lea talitonuga, o le a sou malosi ma sou aoga i lou foi mai, aua o lea ua 79 tausaga. Ia toe tasi le tausaga ona oo loa lea i le 80, ia ua tele. Ua ou ofo lava i le alofa o le Atua, aua e leai se tagata leaga pei o au, ae ua ou ofo. O lea ou te iloa Lona alofa, tele Lona alofa. O lea e maua le malosi, ua outou silasila mai o lea e maua le… Ia afai la ua tatou omai, o faafetai foi aua o le isi lea galuega tele e fai i o, o le faasoa atu. O uo, aemaise o mea o uo matai, i tapenaga mo le… O le latou tala, ia o le a e alu nei i le pu, aua e sao lava latou. O lau fanau, e faale… E ese lava foi e le naunau foi o latou loto. Pau lava le maua galuega o lo o fai e le ma fanau, a outou iloa le Atua o le mea sili lena. Faitalia outou pe faapalagi pe faatoga, a ia outou iloa le Atua. Ia o le a ma te fiafia o le a ma te vaai atu la e fiafia i le loto. Po o a lava la latou mea e fai, aua a fiafia le tagata i le Atua, e fiafia foi i ona matua. A fiafia le tagata i ona matua, e fiafia foi i le Atua. Leaga o le mea tele lena e ua aumai e le Alii e fai ai le lio o le tagata. Ia, ta oo atu i se isi mea e te finagalo ai lau susuga i le alii aoao. Leaga e le aoga ona talatala uma atu foi ma mea e le aoga ia outou. Faamalo saunoa lau Afioga Leuta. Ia, po o le tuua foi o lo o tausia ia le mamalu o paia i aiga, aemaise foi o le nuu ma le afioaga. Tainane foi ou paia ma mamalu faale-Talalelei o lea ua e saunoa, ia, tautua ma le auaunaga i totonu o le Ekalesia. Ia, malo le e matagofie foi ma logomalie foi le talaaga faatagata matua e tapenapena ai foi le soifuaga, ia, e le gata o tupulaga talavou, ia faapea foi ia le loaloa o le tatou atunuu. Ae e i ai le alagaupu foi lea e masani lava ona faalogoina, tele foi ina faaaogaina foi e le toatele, a o lea e tau maua e pei o i inei e i ai le taotoga o le upu lea o le ua e sii au i luga o le maasalafa. E pei o se upu foi lele meemee pe e faamatietie ai se tagata foi lele ua… Ae lelei ona aumai se faautaga lau Afioga Leuta. Ia, faafetai, faafetai. Ia, ua e iloa o le tatou atunuu o le atunuu talalasi. E oo foi lava i palega ma afioaga, e tele lava ina eseese foi ia tala e tuu atu e le tama ma le tina i le fanau ma faasolosolo ma talitonu ai lava latou. E ese foi la le talitonuga faalenuu e faalogo i ai, aua e seasea ona maua i mea o nuu ia se faamalamalamaina o se mea seiavagana o aso gafua a le nuu. E masani ona tautala i ai toeaiina i se upu faavae ma se mea na tupu e avatu ai le aoaiga po o taulelea po o tina po o fea lava le vaega e faaaoga i ai a latou. O tasi ia latou mea e pei e tuu i o latou loto, o upu nei faamuagagana ma mea o upu nei faaalagaupu. A ua foi, ia, a ua outou iloa foi le tatou faapalagi e eseese le mea o le faaliliu upu, ese le faamatala upu. E tasi le fuaiupu ae lua itu e sau ai le faauigaga. Leaga o le faamatala upu, o le tagata na te iloa le loloto o le mea la e fai, le uiga o le upu la e fai. A o le faaliliu upu, e te faaliliu lava, I am a boy, ia o au o le tama, e leai se mea. Ae a faaliliu la i le faamatala upu, e te vaai e i ai ona taua o lona mea e eseese. E faapena foi le avega i loto o tagata so o se upu lava po o so o se muagagana e faatino e se isi, tau atu lea. O le alagaupu, o le upu a le nuu lenei. O le nuu lenei mo le silafia, o Fuimaono e toaono lana fanau. Ina ua filifilia le tamaitiiti laitiiti e le toeaina e ave e fai ma tupu ina ua vae tama Muagututia le tupu, lea sa i Lufilufi, a ua vae tama mai i inei. O le faletua o Muagututia o Fenunuivao. O Fenunuivao lona uso sa i Lau, le afafine o Leutele Falefa. Ia, o lea na uso i ai le tama a Salemasina o Tapulefautua, ia ona i ai lea o Sefuiva. O ia la lena e tau nei o le matua o le usoalii, Lesiolagi le Saoao ma lana fanau. O le upu la lea na fai e le tamaitiiti lea o Fuiavailili, ia e tau faapena aua o Fuiavailili, o le isi uso o Sa Fuimaono. O le atalii laitiiti o Fuimaono i lana usuga i le alo o Fagege i Sakalo. Ia, o lea la e i ai le tamaitiiti lea. Na ave loa lea e fai ma tupu. O tai la i le matou malae, o la e i ai le maa ua uma ona fai e le, o le mea o le maa sa i ai, na e faapea o i ina na tu ai le tamaitiiti ma fai lana faafetai i ona uso. Pei se mea saga faafetai atu. O uso e faafetai, ua outou nofo, ua outou faanofo au i le maa sa lafa. O le nuu tonu lava lenei e ona le... O le upu a Fuiavailili i ona uso. O ona uso o le fanau a Fuimaono. Fuimaono lea le Gafatasi, a o lana fanau lea e toaono, na filifilia e le toeaina lona atalii laitiiti e ave e tali ai le soagalii po o le saili gatagata a Muagututia. Ia, ua le manao i lana fanau moni e fai ma tupu ia Fepuleai, ia lea na fai ai le faaiuga ia Fepuleai, o le a e nofo, e te nofo tupu a oe o le aloalii, e te tautua ia Fuiavailili lou uso o le tamafai. Ia, lea la ua tatou i ai nei. O Fuiavailili la lea e afua ai le aiga Sa Tupua, aua o lea na sui atu lona igoa e alu mai ai i luma o le tupu. O le a e alu ma lou igoa lea, Tupua, ia, ona e taunuu mai le vaega tama, ia o la e ifo Fuimaono, o la e ifo le nuu lenei i le atua o Fuimaono. Ia sau la le vaega tama lea, ia ona fai loa lea o le faamanatuga lena, o le a outou foi Iuli ma la outou faleupolu, ia, o le a outou foi ma le tama. Ia, na avatu ai lava ma mea na, avatu le lalaga lea e fafa ai le tamaitiiti i o, na i ai le laufafa a Fenunuivao, o le ie a Satupua, lea na o ma uma lava ma mea na e ave ai i luma o le tupu, ma lou igoa lena o Tupua. Ia, o lea la na o ma latou i Lufilufi, ia, ma o atu loa ua matua ma faaee loa i ai le suafa Tupua, leaga o lea o le a ta o atu ai lava, a o le ta fesili lea ua tatau ona gata, a? Aua ua tatau ona gata le ta fesili, a o lea la o le a e faalogologo mai, a o lea e pei a oo o le vale foi lea o le a ou faasolosolo atu lava tala. Leai, o lau susuga i le alii faifeau. Manaia le talatalaga foi o le ta mataupu. Faapoloka mai e oe le mea e tatau ona gata ai le malosi o le tala, a? O la ua maua le auga tonu o le fesili le, ia, le faatietie i le Maa Salafa. Tama o Fuiavalili. Ua outou faatietie au i le maa Salafa. O le original ma le mea sau ai e alu atu i Salani ma Alofisula, Tuagi ma Pitovao aiga, o le laumua o Sa Fenunuivao ma le latou tama. E i ai se maota o le alo lea o Fuimaono lea ua avea nei ma Tupua. E i ai se maota o le alo o Fuimaono o lea ua avea nei ma Tupua. Ia, o le tali sao lava, o le maota mo le nuu. O lona maota lena. o le maota i Mulinuu ma Nuutupu e afio ai ia le tupu. O soga maota i totonu o le matou nuu lea, ia, o lea e i ai lona aiga. Aua e na suia foi e isi tagata lea ua i ai nei. Ia, leaga ua, a oo mai loa ituaiga fesili na, o na la e tago e te suetala foi lea i le mea o le history. Tusa o lea ua e manao e. A o le taua fesili o le taupu po o fea e sau ai, lea ua ou faamatala atu. Ia a o lea o le a tau sue ai le gafa o le aiga nei. Ia o le mea felefele la ou te fefe e faamatala lau susuga i le alii faifeau. Ae toe afio mai i se aso, ia ona ta oo atu lea i le. Masalo o lea ua manino foi le faafofoga a le atunuu i le vaega tonu pei ona e taua o le original o le tala lea o le ua outou sii au i luga o le maasala foi nei Salani e alu atu ai. E mafai ona e apalaia la le gagana lea po o le alagaupu i se gagana faafailauga foi lele? I mea o le tatou gagana. Ia, i le fesagaiga foi lele. Afai la o le faatusatusa laitiiti lea na ou faamatala atu nei i le taeao i le tou tala mai o au. Leaga e pei tou te le o maua tonu le tala lea na ou fai atu nei i le taeao. Ua paia foi eleele o lenei nuu na ou afifio mai. O outou o tanoga a le Atua, o tagata ua uma ona faapaiaina mo le galuega a le Atua. Po o fea la le mea tou te o i ai, e tatau lava ona paia le mea tou te o i ai. Lea foi la na ou fai atu, ua paia le eleele o lenei aiga ma lenei, ua outou susu mai ma tala mai, a. Ioe, leaga o le tatou soifuaga, e tatou te tau faatamala i o tatou tofiga mai le Atua, ae a e iloa lava le mea lena e pipii i lou tino, o lou tofi, o lau taleni lea mai le Atua e tauave, o lou tiute fai. Ia, o lea na ou fai atu, ua ou fiafia ma ua maualuga lou aiga i lenei taeao, ua ulufale i ai ni auauna a le Atua. E le, e moni o lea tou te omai tou te asamo, ia e le i galuega lenei e tatau, vaai i le gā tele o outou i mea, o lea lava ua oo i mea o le tatou aganuu, o lea ua outou sagoleina, ae ou te fai atu, e le i taitai lava ila le Tusi Paia i le tatou galuega faafaifeau. Malie. Ae e taua tele, e aoga aua leaga e le o faia e matai, moi lava le mea lea e fai. A leai lava outou nei, aua manatua foi o le tatou atunuu, o aoga a faifeau sa popoto ai le atunuu. O le aoga muamua lena. O aoga ia, e tau o le tulaga lua, o lona lua o aoga. Ae sau le tamaitiiti mai tai, o lea ua tau fai mai o preschool ma early child ma a ma a ma a. O le aoga a le faifeau lea ua tiai, a o lea o le a fai mea. Ae e le poto se tamaitiiti e faitau tusi ma tusitusi i o, seasea sau mai o i le preschool. E poto i lima o le faifeau. Ia, ou te le fai atu ua le faia la outou tiute po o le ua faatamala. A o lea la ua pue foi la e outou, lea ua outou omai e avatu le loloto e toe ave i le vaega matutua, ae from o la e i lalo le lost o tatou. Ia, o lau lea fesoasoani atu leaga o lea e te manatu e faaaoga atu e au i le toeaina le upu. Ia lea ua ou faaaoga atua, ua matua meemee lou loto i lenei taeao i lo outou afio mai ma tala mai aao. Malie. Ioe, fiafia le loto. Matagofie le faasoa i lenei vaega o le taeao, atonu foi e aoga foi i le maimoaga a le atunuu, aemaise foi le auso o matou faimalaga mai foi aua le matimatiina foi o le soifua faaaogaina i so o se tiute ma so o se valaauina. E le gata foi o totonu o galuega o galue, aemaise foi o le galuega a le Atua. Pei ona e tausaunoa, tele lava le sosia ma le tamaoaiga sasaa mai e lo outou tofa faamatua, aemaise foi o le utaga loloto i le gagana, aua foi le faufauina foi o le matou foi pitolaau. Ae i ai se isi vaega e te fia saunoa ai i totonu lava ia o le tou afioaga, nisi foi o alagaupu po o ni mea e afua atu i inei i tou afioaga? Ia, e tele, e le itiiti lau susuga i le alii faifeau, aua e tele, pei lava ona ou fai atu, o le atunuu nei o le atunuu talalasi. O mea foi sa tutupu i inei, ua ave e isi nuu. Ua latou faamatala i lo latou atamai, ia ona faumalo lava lea ma te i lava ua oo atu. Ia o isi foi mea ua matou aumaia, e le ni a matou mea, a ua tele ina faaaoga e fai ai a o e tele, e tele. E mafai la tamau ona aumai se alagaupu se tasi lava e ta te talatalanoa ai ina ia manino foi le faafofoga a tupulaga talavou aemaise lava i sailiga a alo ma fanau i le gagana Samoa i lenei foi afiafi. Ia ua ou le iloa aua e pei lava ona ou fai atu, e i ai upu e le o maua e le tele o tagata. O le matou nuu, e i ai le auala e alu i uta, e o uma ai tagata i aso mavae. E taua o le alatuofe o le alasopo. E i ai la le upu lena e fai i le nuu lenei, e tasi le ala galue, e tasi le ala i le tuasivi o Safenukuivao, o le ala tuofe o le ala sopo. Lea la e taua nei o le ala o le sopoaga lea e i uta e sopo atu ai nei e o agai i Anoamaa. E oso la i totonu o le tuasivi, ia, o tasi lena upu, o upu a le tatou nuu e tasi le ala tuofe. O lona uiga, o tagata uma e galulue o le nuu nei, e iloa e au le maumaga o le alii lea, ou te iloa le maumaga o le alii lea, aua e alu atu le auala e tasi. Sa faapena le olaga o le nuu, e te sau, sa fai mo mea o sa i totonu o le nuu. Sa nonofo ai tagata o latou na e vaaia lau amoga, e suesue lau amoga lea sa e sau ma oe. A oo la i le aso e tagi mai ai le toeaina lea ua noia lona maumaga e faapea atu, o le susuga i le alii faifeau na sau ma lana amoga talo lea, tai faapea talo, sue atu le matafai a le faifeau e faapea, a o le matafai lea na sau ma ia e faapea. Molimauina la e tagata ia lea e nofo i tai e leoleo, lea e vaaia le, o le faiga sa fai ai nuu. Ia, o lea ua sui atoa le tatou faavae, ua leai ni na mea. O le mea lea ua i ai ua auala taavale lava, ua alu lava le tagata ia e fai lana, fai lana maumaga, fai lana meaai, sau i lana taavale ma le toe vaai. O aso ua mavae, e vaai uma lava e tagata ia e leoleo, e matai, e tofi matai e nonofo i le fale leoleo lea, e vaai, e siakia uma lava la amoga e aumai uta, a o le i alu i le aai. A oo la i le aso e tagi mai ai le tagata o mea o lona fanua ua gaoia, e mautinoa lava i i, o le avega lea a le alii lea na sau ma ia, o mea ia, ae leai ni mea faapea o le latou fanua. Ia e maua lelei lava. Sa faapena le faigofie o mea. Ia, o aso nei, ua sui. Ioe, ua sui atoa lava. E pei o le upu lena sa fai i le nuu, o le uiga o lena alagaupu e ala e tasi. Pei o le upu lena e ala e tasi i le mauga i Olo. E tasi le mea sa o i ai tagata uma. Sa tasi le faatonuga. E uma loa le pule a alii ma faipule i le fono, ia sa savavali uma lava. Lea foi lava e i ai le nuu nei i le taimi lenei. E le faapea, e leai se mea faapea o vaevaeina, o le filemu, e matua filemu lava. E leai se mea o vevesi ai, po o faapea o, ia na o mea o le polokiki lea e fealualuai solo nei, ma feaveaiga a le Facebook. Ia o mea uma lava e le aoga. A o mea uma lava e faapena, o le matou nuu e i ai le mea lena e tau o le ava o mafua, ia e fai foi i ai le upu lena, tasi le mafua e tasi le ava e ae i ai le mafua o le itumalo, na o matou. A o le ava lena e gatai e tau o le ava o mafua. O le tele o tagata fai mai o aitu e pei foi o le mea lea e maua i Savaii i le isi nuu lea e i ai le latou i'a o le a, o le anae. Lea na faamanuia i ai le teine ia Taala ae tafe lona isupe foi lea, fai atu lona afafine e louisu ae fai mai Taala, e te pisa o lea e fai le lauga. Ia, faapena, lea na maua ai le i'a. O faamanuiaga, e faapena foi la le nuu lenei. O le tele o le i'a lea e ae i gatai. O le anae, o le pelupelu, o le atule, o a uma, e ae mai uma lava i i le ava lea, ona faasolo atu lea i le aloalo o Falealili, ona aai uma ai lea o le matou itumalo. Ae muamua mai i. O le faiga la o le mea lea pe a outou silafia, o le i'a lea o le malauli, lea o le a, po o le a le trevally le faapalagi, o le malauli. A o mafua uma e aumai i uta, ae oo loa i le aso e ae ai le mafua, ona o loa lea o matou toeaiina sa matou vaai i ai, e o ma o latou vaa i tai, e o e ala le mea lena o le malauli, o le i'a faapitoa ia Fuimaono. O le i'a lena, na te aumaia uma lava mafua ia, e tulituli mai e mea na o au malauli, mea o au i'a, au i'a malauli, e tulia mai mea nei o mafua nei i uta i le aau aua le taumafataga. Ia talitonuga faaonapo ua tea, talitonuga faa... O manuia na o le nuu e aumai la, na mafua mai o mea o talaaga foi nei o tatou o saualii ma tagata sa omai ma tufa mai le mea ia Fuimaono, faamanuiaga o lona Malo i le taimi na faatu ai foi lona Malo. Ia, o lea la e tali e le matou nuu, e tali le malamalama lava le toatele. O le mea lea e i ai na o le omai lava aai, ia o le mea lea ua i ai ua tali atoa e le matou itumalo, ia ua e leai ni vaa o Salani. Ua e leai ni vaa e o ai i tai i le sami. Ua le e oo foi i se vaa afi i lenei vaitaimi, ua le mafai ona o tagata e ta ni vaa. Ia o le a tali nei la i le a le manuia o le Atua. E le, o le matou nuu lea ua i ai i le taimi lenei o le faatautauia. Na o le sau lava o le mafua, faasolo atu faapea, o le atule, o le agae, o le pelupelu, o le aua, o le lo, o a uma mea faapena, seia oo i taimi o vaeluaga o sasaga o le tai, ia ona faasolosolo mai lea o le palolo i ona taga e tolu i le tausaga, e lua. E i ai lena upu foi lea, mapu ane ia i le sasaga, ia o le mea lena o le palolo. Ae se alofa ia tuu na mea se i fai i se isi aso. Malo, malo le saunoa. Masalo foi o lea ua laulausasaa lava ia atuponapona i lenei vaega o le afiafi ona o le tau faamatalatalaina foi o nisi o tamaoaiga o lo o sapi ai ma neenee foi lenei afioaga, aemaise foi o le itumalo e pei ona e tausaunoa. Ia, a ua tele foi se tamaoaiga sasaa mai aua le faafofogaaga a le atunuu. Ia, tainane foi ia alo ma fanau, ia aua e manaia foi le oa o le gagana i nisi foi o tulafale o faiupu o nuu ma afioaga, ia, e faufau ai ia gagana o lauga, aemaise foi ia alo ma fanau i a latou sailiga e ala i le gagana Samoa o le tausaili i lenei foi vaitau. Ia, e i ai le talitonuga ua oo mai le siui, masalo e toe faaauau le ta polokalame i le vaiaso muamua e tau talatala atu ai nisi vaega ia sa tau lavea mai i lau saunoaga, ia, a ua oo mai le siui o le ta faamoemoe ia ma le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, e faafetai tele i lau Afioga. Ia, faafetai i lau Susuga i le Faifeau, faafetai mo le maua o lenei avanoa. E le laumaua nei avanoa. E faamalulu atu foi o le a se... Ia, o le tatou soifuaga lava e faapena. O le olaga lea e i ai mo le silafia. Ia, o le talitonuga o le ola umi ma le manuia, ia, o le mea masani lava, o le tausiga o tama ma tina ma matua. Ia, o le tatou olaga lava, o le galuega lava a le Atua. Po o fea le mea lea e oo foi i faigamalo o lo o taumafai nei, ia, pei o la e faamuamua lava le Atua. O tatou mea uma lava ia o lo o fai lau Susuga i le Faifeau. Ae faafetai mo le polokalame faaauau e aoga. O le a foi se motugaafa i le toeaina, ia, e faapena, o le tatou ato fevailiai e saili solo. O a ia magogi o le lolo, ia, e faasua aua ia tatou fanau. O le uiga lea, aua o le malosiaga lava lea o le tatou soifuaga, o le aganuu ma le tatou gagana, aua le faatamala i ai. O meaalofa a le Atua na aumai tatou te faasoa ma tufa. Ia, ua tele lava foi ina mou a tatou upu ma tatou tala ua seivagana o outou galuega nei e tau lagalaga ai. Ia, aua e pei foi o le mea lea e i ai le tele foi o matou matutua, e tau matamuli foi e fai le faasoa. Aua e i ai le popolega o le isi toeaina i le isi toeaina. E alu atu foi le tala a le isi toeaina ae fai mai le isi toeaina, se e pepelo. Ia o lea e tau sue ni mea faitalia ia outou ma faavasega po o ni pepelo po o ni a. Ia, a o mea e faasoa mo le lumanai, aua e le faapea e tali, o le uiga lava lea o tatou, talalasi. O le ala foi lea o le tatou le maua tonu o ni faavae o le tatou aganuu, leaga e talitonu eseese. O le mea lea i lou talitonuga, tatou o i le Tusi Paia o upu lava la mai le vavau e le suia e se isi. Aua ana fai se tatou tusi gagana, e tofu lava le toeaina ma lana tusi. Ia, aua foi, ia, e faapena. Ae ou te iloa e malo lava le tatou o i le Tusi Paia, aua e tumau lava e faavavau. O le Tusi Paia e manaia atu lana Gagana Samoa i lo le tusi aganuu a toeaiina. O mea lava e teuteu ai nuu ma. Ae malo mo le tatou polokalame. Ia alofagia e le Atua lo outou faiva o lo o maelegāina pea galuega o le Malo o le Atua. Po o le a lava la outou polokalame o lo o fai, ia, a o mea taua ma le aoga tatou te suesue i ai, leaga o le soifuaga lea e i ai, o le atunuu mua lava nei i le magafagafa ona tagata. Atunuu ia o Samoa. E le pei o papalagi e once e avatu lava le ganu a le, a, o lena lava le ganu. A o tatou, e fai o le mean o tagata, a o te fiu, ona pau lava o le tatou nei to life, e pau lava o le natura o tatou, a le muimuia se mea pe tomumuina se mea, ua pei ua le atoa se mea pe a le muimuia ma tomumuina. Faapena. Ia, ae o le mea, e tatou te o lava i le sao, po o fea lava e fetuleiai ai le lalolagi, e sao lava Iesu. Po o fea lava tatou te fiu e lote lava le tamaloa sao ia, sao lava, ae manumalo lava ia. Ia, alofagia e le Atua lo outou faaopeopea i lona finagalo. O a foi ni galuega o finagalo ai le Atua e totofi ai outou, ia, ia agalelei aua le atinaeina o le galuega a le Atua, po o fea lava o tatou galulue ai, ia fai so tatou sao. E lelei lava le fai mai le upu a toeaiina o le sao ia manuvao. E lelei lava le fai o le sao, ia leaga o le Malo o le Atua lea tatou te ola ai, e leai se isi Malo. O la e ua outou faalogo foi, alu alu i luga lava Trump, la la oo ina malepe ma Initia ma Saina. E le, e lua te solo ai lava. Ia, o lea lava e fiu lava foi isi tagata, aua e fiu lava tagata e fai mai ia te au o lau lava tala, e le uma, o lea e fai mai e folafola o le a uma ua latalata mai. Alolofa ia tou susuga, e le mafai ona uma. Seiloga lava ua fealofani Isamaeli ma le fanau a Isaaka faatoa uma. Palesitina la e i totonu o Isaraelu, o latou lava na. Seiloga ua, seiloga ua uma a latou mea la e fai, ona afio mai loa lea o Iesu. Ae ou fai atu, e le uma, e le uma aua leaga e le mafai ona avea e Palesitina le loto o Isaraelu. A fai atu foi o la e ua toe, o lea e mananao e vaelua le falesa ae ave le isi pito ia Isamaeli ae ave le isi pito vaai i ai. E le uma. O lona uiga la, o lea e sue se isi e faia le malumalu lona tolu. A, ia o lea e sue po o ai e faia le malumalu lona tolu. Ia, tatou te le iloa e oo foi i le ato laau na tau ai misa nei ma ave i ai le faamanuiaga la ua le iloa. La ua ave e Seepa le tama a Seepa i Aitiope le ato laau tuu ai. Ia o la e tau sue lava. Ia, aua ua le toe talanoaina e le aufaigaluega le ato laau alii. E a outou, o talanoa? Ua ese le mea ua talanoa, ae ua le iloa po o fea ua ave i ai le mea. Ia, ae faafetai mo le polokalame, o le a foi se gagana sausala i la outou faalogologo mai. Ia, faapena lava le uiga o tatou. E maua pea avanoa pe afai e finagalo ai. Ioe. Ia, ae toe omai aumai ni tatou mea faigofie foi lele, tatou te o loa i mea na o alagaupu, ua tatou talanoa i le history. Aumai ni tatou mea foi ia faigofie po o ni tala i le avaga o Samoa i aso ua mavae. Atonu o tala na ou te taulelei ai. O mea o faaavagaga ma. Faafetai. Ia, faafetai i lau Afioga Maiava e tusa o le polokalame matagofie, aemaise foi o le timaiga foi aoga i, ia, i le faafofoga ma maimoa mai a le atunuu. ia, aemaise foi o le tapuaiga i le talalelei i lenei foi vaitau. Ia, o le tofa faatagata matua e maua ai foi toomaga i ai le tele o faafitauli ua tupu i lenei vaitau, aemaise foi o tupulaga talavou i le latou faafofoga maimoa mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, e aoga foi e saili i ai le tofa manuia o le tagata lava ia, ia, aua lava le tauatiaeina o nuu ma afioaga aemaise o aiga. Faafetai tele i le faaavanoaina o lou taimi, tuua lava ou tuatuagia, ia, ae faalaolao lava lenei avanoa aua foi le tatou polokalame. Faamanuia foi le Atua. Toe maua foi le avanoa i le vaiaso fou, tulitau mai ai i le maimoaga a le atunuu nisi o tatou polokalame ma nisi foi o alagaupu o le a tapenaina, ia, mo le faamalamalamaina i le vaiaso muamua. Ae i ai le talitonuga, toe faafetai i le lagolago autu o le tatou polokalame o le Vaili o le Atuponapona. Faafetai le lagolago mai Vaavaalua ma le Laualaata o le EFKS TV2, auina atu i maota ma laoa tatou polokalame i aso afiafi o aso Lua o aso taitasi. Toe maua se isi faaopoopoga i le vaiaso muamua. Manuia tele toe taimi o totoe ma faasausaga o lenei afiafi Samoa. Tofa soifua.